Bayangkan sebuah mobil tanpa mesin bensin, tapi mampu mengalahkan hampir semua supercar di dunia. Inilah Rematch Nevera, hypercar listrik dengan performa yang bikin takjub. Dengan 4 motor listrik, Nevera menghasilkan lebih dari 1.900 tenaga kuda. Akselerasinya 0 ke 100 km per jam hanya dalam 1,9 detik, lebih cepat dari kilat. Teknologinya canggih. Dari sistem baterai hingga kontrol traksi, semuanya dibuat untuk satu tujuan, kecepatan ekstrem tanpa kompromi. Rematch Nevera bukan sekedar mobil listrik, tapi bukti bahwa masa depan hypercar ada di sini dan sekarang.